Ese es el mamau de Elvin. El pendejo de Yamba. Estoy al lado, porque den el jueguito con la camarita, por favor. ¿Escuchaste bien? Sí, mister. Voy a apagarlo. Pasa conmigo. ¿Ah? ¿Qué? El mamau de todo es José Andrés. Haz una competencia de gases. Graba aquí. Dale. ¡Diablo! Ya. Ya. La cara. Ya.